of person for outside. Na him go dey wait make you call am. Rubbish. All those proud, arrogant customers. Hello? Yes, I dey for number 13, close of your gate. Come outside, make you come collect your shoe. See house wey person dey. Laziness no go make let dem go market. Come dey order things online. See house. House dey like shrine. See how e dirty, no paint. Oga, na me be this o. Oga, come. Come. Come wetin? I come deliver something for person, say make I come. Na me order, na me you just follow talk for phone now now. Ah. Are you waiting? Na me you just follow talk for phone, me wey I order something. You say number 13, you come out for opposite. Na so dem take number our estate. This house na 13. This one sef na number 13. Which kind stupid number 13? You dey for somewhere, yeah, you know say na mistake, you no correct it. Na so I meet am. Na so I meet am. Eh, and you live stay for the estate? Bring wetin I order for. Sorry. Why you go dey confuse person? 70 years old man. Why you go dey confuse person? We must learn a lesson. Take. You no go vex. Oga? Wetin happen? Where the second leg of the shoe? Where the second leg of wetin? Oh my God. Where the second leg of my shoe now? Why I go order for shoe now? Only one shoe you bring come. I throw am. You throw away my shoe. Wetin I throw? I throw am. 'Cause as I dey come, my spirit just tell me say, throw one leg, throw one leg. Oh my God. You know say I dey always obey my spirit. Oh, mumu. I throw am for road. Why you go throw away the money wey I pay for? Why you go throw away my shoe? Na when I reach here, I find out say na one leg you get. Why you go get one leg? You go dey order two shoes. That one wey waste of money. Which kind nonsense? Na me suppose to dey ask you say which kind nonsense talk, Mister Man. Na me suppose to dey ask you those kind question. Say which kind nonsense talk. This man. Ah, why go order? Na so una take spoil people business. Reputation wey don dey build for 17 years plus. You get one leg, you order two shoe. No be juju. Where you wan take dey wear am? As you come outside, you wear shoe. So you throw away my shoe. Oh my God. Oga, go find where you throw away my shoe o. Go find where you throw away am o. Shebi you know say our office dey for mainland. Eh? Na Third Mainland Bridge I throw am. Which kind rubbish be that? Our mumu no too much. I don't get any this thing with you. Next time, get correction. Let's say person get one, na make dey so close dey get one. Na who you wan impress? I just happy to deliver to, abeg. 70 years old man. Sorry o, sorry o.